Mbuya mono ase ogonchora. Nkorengereria omonto narenge orenge short, round, orenge korwa borabwo aa, lakini nigo abwate omonwa omotambe kobua kobua ebikorwa. Moga decide moganchora, mokamotiga. Tari bo? Igo mbuya mono. Eria kabere, ekero mwanchorete nariete chiira. Chiira echi monariete nechi chimara, nchiakorwa nke, nchiatigara nke, ekia phase one tware goeta, alafu phase two toche gokora chiria chiatigara. Naende eira eyende narwete igoro y'okobwania, ekiagera abanto baito, ekero omonto arwarete agochia mogondo, naende ase engencho oboremeru bore gati gati yaitwe, ngateba goika nkong'ie chinyagetari chiaito. Naiga ekogera omwaka oyo oetete goikera June, nkabeka chibesa ekando 300 million, nkaigora efund ekorwa RDF, eyio bono goika buna omwaka oyo oansete naende nkomenta chibesa gochio ekong'e ebe egetare so that mariogo ndiri arabore nyagetari ya eserekari Nyamira. Ekero okoaire upungufu wa dawa, yaani twaakire okoairi madawa hawezi kosa tena hapa Nyamira. Hiyo ilikuwa ahadi yangu na naikeranirie. Gochia motwe mbare ororo batenyare nabo buna komenta chibesa yakonya abanto bonsi. Oyokonyara gochwenisha karibu. Nobuneke okogoro, onye koresha inye tari omwarora, iga agochengi nonya ehip. Ehip ng'aki mokoroka egegusii? Ebachwa, noroche ebachwa eye ma? Eh? Nabo okonyenywa, eria yasareka yarusigwa, eng'ao yabekwa, Naende gwatara abwo nyamira. Igo bono ensemo eyio, chinsemo chinde tigokwana chionsi, ase education ntobwate ECD nere erande ecounty, omwana akarogori gagocha iga, eh abang'ina baria babwate abana buna aye, omwana akarongori esukuru, erongori eria. Yebwate amadini, akogera omwana akine obongo, nere ache koba buna omonto ore nkoraberigwa buya. Naende natwabeka iga, abana erubu ine bakarua emesaso ime bagacha esukuru. Erubu ine, ntobwate 30,000, bakarua emete ime erubu ine, bagenda 4,000. Aye tari amagenderero? Abana baria bagenderera koria chinkenene maambia batari konyora, abana esukuru bare, gocha buna nerogo oria akonywa, onyoreranie amasomo. Morore mbinto ki nakorire, naende mbibi ntarakora. Nkorengererie nabo okonyora naikeranie na kera egento, naye morarore na kong'a tutam, nebwenerete ekiagera ebinto napromisete nakorire ki? Nabikorire. Ase igo, iga buna tochobeka chinguru, echauri nchiria gacha enyomba eria ya administration, ebwachie korora isano emo, Naende ensemo mbeke nakwane na Mpesa Foundation yang'eire 100 million ndoisi mother child. Abang'ina mobwenerete mwanyora abana ase obochenu? Ase obochenu? Ee, ekiagera inwe nabanto. Igo imoira morake iga. Alafu na mokomoni Ekiagera enyagetari y'obofwa yaisire koera, igo egasi mwang'ete ningenderere gokora. Kamoranche, kabe nobotoereru, buna more boda aa, nkorengereria mochegania, naende nyiomana. Tari bo? Genda agaswali kare akaye korwa mumbo, karente. Gose ng'aki? Gose ng'aki? Naende baria basomete bateba genetically, ekero okonywa amanyinga are mbuya kobua amanyinga ang'e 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 ang'e. Tari bo? Igo rende buna togotigana, natigire omweshimiwa Ngeresa.